Eemoleg Luxus an Designer-Plättecher beim Rinnen zu Klierf. Kommt laanscht an de Showroom, rinnen-clervaux.com, och Sonndes nomëttes op. E schéine gudden Owend am Journal, haut mat dësen Haaptiwwerschrëften. D'USA stoppe komplett d'Energieimporter aus Russland. Dat wär e weidere staarke Coup géint de Biden, sou de President, géint de Putin, pardon, sou de President Biden. D'Gläichberechtegung steet op en Neits am Mëttelpunkt, haut beim Fraestreik am Kader vum internationale Fraendag. An eng nei Etapp am Dossier Bommeleeër, de Ben Geiben, deen deemools d'Brigade mobile gegrënnt huet, soll ugeklot ginn. Den amerikanesche President Joe Biden huet also confirméiert, datt d'USA lo komplett op Importer vu russeschem Gas, Pëtrol oder op Kuel aus Russland verzichten. Och Groussbritannien plangt spéitstens Enn des Joers d'Importer ze stoppen. An och an der EU strieft een, opgrond vun der Invasioun vun der Ukrain, eng Onofhängegkeet vu fossillen Energien aus Russland un. Mee esou wäit ass een den Ament nach net, Petz Bartz. 45 Prozent vum Gas, deen d'EU importéiert, kënnt aus Russland. Russland kéint déi Liwwerungen duerch d'Nord Stream 1 Pipeline vun haut op muer stoppen an et kéim zu enger Präisdeierecht. Für Putin ist es das Letzte, was er machen kann, das letzte Ass im Ärmel, wenn er uns die Öl und Gashähne zudreht. Das kann man nur einmal machen, dann ist es vorbei. Und die Reaktion des Westens wird sein, jetzt krampfhaft und schnell nach Alternativen zu suchen, meinetwegen auch Flüssiggas aus Amerika zu importieren. Das kostet zwar auch Geld, aber zumindest die Energiesicherheit wäre dann etwas mehr gewahrt. Und zum Glück, der Frühling kommt, das hilft uns und spricht gegen Putin. Och d'Pëtrolsgesellschaft Shell huet haut ugekënnegt, sech aus den Aktivitéite vu Pëtrol a Gas an dem Erschléisse vun neie Ressourcen a Russland zeréckzezéien. An der Ukrain wor haut ee weideren Dag, wou Evakuatioune probéiert goufe, virun allem aus den Uertschaften a Stied am Oste vum Land, wéi Sumy un der russescher Grenz, hu vill Leit probéiert, eng Geleeënheet ze notzen, vun enger klenger Paus am Artilleriebeschoss, fir fortzekommen an Direktioun Westen, entweder op d'Grenz zu Moldawien oder Polen, Rumänien, d'Slowakei oder Ungarn. Ee laangen, beschwéierlechen an doudgeféierleche Wee. An iwwer Videolink hält den ukrainesche President Selenskyj seng Alliéiert géint Russland weiderhi mat Charakter, Courage a Charisma bei der Staang. Haut gouf en live op Westminster an dat brittescht Parlament geschalt, fir d'Volleksvertrieder zu London iwwer d'Situatioun a sengem Land z'informéieren. An enger Referenz op de Winston Churchill sot en, seng Natioun géif a Bëscher, Felder an an de Stroosse kämpfen. Déi blo-giel Krawatte maache Geschicht, de Respekt ass grouss. Um Enn gouf et Standing Ovations, minuttelaang aus de kraachevolle Reien. De Ben Geiben soll am Bommeleeër-Prozess mat op d'Uklobänk. Dat deelt de Parquet haut an engem Communiqué mat. Déi zoustänneg Vertriederin vum Parquet huet d'lescht Woch hire Rapport fäerdeg geschriwwen an un d'Chambre de Conseil weidergeleet. Hei muss elo decidéiert ginn, ob et genuch Chargen géint de Ben Geiben ginn. De Rick Thill mat den Detailer. Dem Ben Geiben gëtt elo reprochéiert, Auteur, Co-Auteur oder Kompliz bei de Bommeleeattentater gewiescht ze sinn. De Ben Geiben hat deemools d'Spezialunitéit vun der Gendarmerie gegrënnt. Nach iert de Prozess 2014 ausgesat gouf, hat den deemolege Procureur annoncéiert, fir géint de Ben Geiben ze ermëttelen. 2019 dunn hat awer en Untersuchungsriichter decidéiert, d'Enquête géint de fréiere Gendaarm falen ze loossen. Lo ass de Ben Geiben nees am Viséier vun der Justiz. Dat hätt schonn éischter misse geschéien, seet den Affekot vum Ugeklote Marc Scheer. Dass en net inculpéiert ass ginn, dat war fir mech Wahnsinn, Wahnsinn, gell? An dass elo e lucide Mënsch endlech verstanen huet, no 30 Joer, dass dee Mann muss inculpéiert ginn, quitte dass en dono acquittéiert gëtt, dat ka jo sinn, mee dat ass e grousse Progrès op der Front vum Bommeleeër. Wann d'Chargen zréckbehale ginn, kéinten um Enn 11 Leit op der Uklobänk sëtzen, 4 Ex-Membere vun der Brigade mobile, 5 fréier Gendarmerie-Cheffen an zwee Enquêteure vun der Sûreté. 177 Prozessdeeg huet d'Bommeleeër-Affär bis ewell gedauert. Zënter 2014 ass de Prozess ausgesat. Wéini et weidergeet, steet nach net fest. Ass d'Thema Gläichberechtegung zu Lëtzebuerg net scho laang kale Kaffi? Nee, soen d'Organisatricë vum Fraestreik. Haut um Weltfraendag hu si op der Gare fir d'Fraerechter manifestéiert. D'Anne Wolff war fir eis mat dobäi. Hei am Land ass a punkto Gläichberechtegung nach Sputt no uewen. Do si sech d'Michèle Cloos an d'Yasmine Schluti eens. Mat der Plattform GIF organiséiere si dofir de Fraestreik. Desagreabel Erliefnisser als Fra sinn nämlech nach ëmmer Alldag. On peut pas rentrer tranquille de chez nous, enfin pour chez nous pour de soirée ou ce genre de choses, on se fait embêter régulièrement pour comment on est habillé ou juste parce qu'on est une femme en fait finalement. Et donc c'est des choses qui sont très très récurrentes. Depuis que je suis au Luxembourg, disons que c'est moins, mais je sais que c'est des choses qui arrivent également. Tëscht 500 an 1.000 Leit sinn dofir haut op d'Stater Gare komm, fir ze streiken. Dass Fraen net am selwechte Beruff deelweis Sue kréie wéi d'Männer, fannen ech éierlech gesot scho e bëssen net sou cool. An dat soll, also et soll eng einfach eng Gläichberechtegung sinn. Ech sinn net hei fir dass Fraen supérieur sinn oder sou, einfach dass Männer a Frae gläichberechtegt sinn. Rezent huet eng Etüd vun der Chambre des Salariés awer erginn, Den Ecart an der Bezuelung tëscht Mann a Fra ass heiheem mat 1,4 Prozent relativ geréng. Firwat also streiken? Well e wichtege Phänomen gëtt ausgeklammert, an dat ass dee vun der Deelzäitaarbecht. An natierlech, wann ech manner schaffen, hunn ech och manner Salaire. Dat heescht, ech ka manner spueren, ech ka mer am Liewe manner leeschten a virun allem hunn ech herno méi eng kleng Pensioun. Och wann d'Manif als Fraestreik ugekënnegt war, hu sech d'Männer solidaresch gewisen. De Streik ass symbolesch gemengt a war dofir och no der Schaffzäit. D'Leit si vun der Gare bis bei d'Plëss getrëppelt. Maniffe si jo elo och nees an der Stad erlaabt. D'Fraen hunn déi meescht sozio-ekonomesch Konsequenze vun der Corona-Kris ze spiere kritt, seet d'Invitée vun der Redaktioun de Moien um Radio, d'Inneministesch Taina Bofferding. Dat heescht, méi Kënnegungen, war méi oft am Chômage partiel, hunn och méi hir bezuelten Aarbechtszäit opginn, fir sech eben doheem ëm d'Kanner, ëm de Stot ze këmmeren. An ech mengen, dat weist ganz kloer, datt et do nach Differenze ginn. An dat Wichtegt ass eeben elo, datt mer et just, also datt mer net bei der Etüd beloossen, mee datt mer och Léieren draus zéien, wann déi nächst Kris, Pandemie kënnt, datt mer dann net erëm zéng Schrëtt no hanne musse goen. An de ganzen Interview fannt der wéi gewinnt op rtl.lu. An den Invité da mar um Radio um 10 op 8 ass den Stater CSV-Schäffen den Serge Wilmes. Jo, an och an der Chamber war d'Gläichberechtegung tëscht Fraen a Männer de Mëtten Thema an enger Aktualitéitsstonn. Donieft war och eng Debatt iwwert déi ambulant Gesondheetsversuergung. Frae sinn a Féierungspositiounen nach ëmmer staark ënnerrepresentéiert, an der Wirtschaft an och an der Politik. Nëmmen ee Véierel vun den 102 Gemengen hunn eng Buergermeeschtesch, an der Chamber sinn een Drëttel vun den Deputéierte Fraen. Fanny Kinsch. Defie fir Fraen an der Politik, sozio-ekonomesch Ongläichheeten, den Impakt vun der Pandemie, ma och d'Gewalt géint Frae waren Thema an de Riede vun den Deputéierten. D'Donkelziffer seet, datt eng Fra vun 3 an hirem Liewen Affer vu Gewalt gëtt. A grad elo an der Pandemie muss een dervun ausgoen, datt d'Gewalt am Stot an d'Lut gaangen ass. Eng weider erschreckend Zuel, déi virläit, An der Moyenne intervenéiert d'Police zweemol am Dag am Grand-Duché am Fall vun haislecher Gewalt. A laut enger rezenter Etüd vum OGBL hu 46 Prozent vun de Befroten uginn, scho mol Affer vu Sexismus gewiescht ze sinn an 19 Prozent vun Harcèlement sexuel. Centre médicalen, Hausdokter, Telemedezin an d'Versuergung doheem, An enger Orientéierungsdebatt goung et dann op Initiativ vun der csv ëm d'Gesondheetsversuergung a Fäll an deenen een net hospitaliséiert gëtt. De Constat vun haut, wann ech kucken, dat ass, datt mer e performante Santés-, e performante Gesondheetssystem hunn, mee datt et kloer ass, datt de Mangel u Connectivitéit ënnert dem Hospitalier engersäit an dem Ambulatoire existant awer flagrant ass. Dofir misst de Spidolsplang iwwerschafft ginn, wou och déi vill diskutéiert méi kleng Strukture mat spezialiséiertem Material, dat et bis elo just am Spidol gouf, hir Plaz hätten. Csv géing zwee Modeller gesinn. Dat heescht, datt eng Klinik et kann en tant que telle maachen, mee datt et och ka privat finanzéiert privat finanzéiert ginn, wann en Accord mat enger Klinik an en Ofkommes mat enger Klinik do ass. D'LSAP ass net géint esou kleng Strukturen, allerdéngs ënner klore Konditiounen. Wann esou Zentren e Sënn sollen erginn, da mussen se a staarke Partnerschafte mat de Spideeler entstoen, fir d'Continuité des soins suergen, d'Urgencen, d'Gardë kënne garantéieren, zesumme mat de Spideeler kohärent medezinesch Konzepter opweisen, déi sech droen an net kommerziell Ausrichtung, kloer gereegelt Tariffer an net Tariffräiheet oder zwou Zorte Patienten. Et dierf doduerch och net op anere Plazen duerno u Personal feelen oder ënnerschiddlech Konditioune fir d'Personal geschaf ginn. Muer gëtt dann an der Chamber iwwert den drëtten Deel vun der Verfassungsreform ofgestëmmt. Dësen Deel befaasst sech mam Kapitel iwwert d'Grondrechter, Fräiheeten an d'Staatsziler. Déi zwee éischt Deeler iwwert d'Justiz an d'Staatsorganisatioun si scho vun enger Majoritéit an der Chamber ugeholl ginn. En zweete Vott steet nach aus. D'adr ass sech awer elo scho sécher, datt si och géint den drëtten Deel stëmme wäert. D'Staatsziler wären wuel wichteg, sollten awer net an enger Verfassung stoen. D'Verfassung ass u sech en Instrument, e Rechtsinstrument, wat do ass, fir de Fonctionnement vum Staat ze definéieren a fir d'Rechter, d'Flichte vun de Leit ze determinéieren, awer net fir Alldagspolitik ze maachen. De Logement, aner Saachen, dat si wichteg Themen, mee se gehéieren net an d'Verfassung, se gehéieren an e Wahlkampf, se gehéieren an e Regierungsprogramm, se gehéieren an d'Chamber, wou eben Alldagspolitik gemaach gëtt. Jo, an d'ADR ass och der Meenung, et wéilt een d'Auslännerwahlrecht duerch d'Hannerdier aféieren, well den Text an dësem Punkt net kloer genuch wär. Zu Heeschpelt dann gouf d'Läich vun engem 56 Joer ale Mann am Keller vu sengem Haus fonnt, nodeems hien de siwente Mäerz als vermësst gemellt gouf. Et huet sech erausgestallt, datt de Mann wuel net un engem natierlechen Doud gestuerwen ass. Seng 38 Joer al Fra gouf verhaft a sëtzt den Ament an Untersuchungshaft. Fir si gëllt, wéi fir jiddereen, d'Présomption d'innocence, preziséiert den Dikrecher Parquet an engem Communiqué. Vill Chance dann de Moien tëscht Miersch an Angelsbierg. Hei war en grousse Bam laanscht d'Strooss ëmgefall a bal op en Aarbechter gefall. Den Aarbechter, dee grad mat senger Camionnette bei engem Chantier bäigefuer ass, ass deemno mat engem Schreck dervu komm. D'Strooss war blockéiert an huet musse gespaart ginn, fir datt de Bam konnt zerschnidden an ewech geraumt ginn. Haut ass, wéi gesot, internationale Fraendag, mee néierens op der Welt dierfte Fraen et de Moment méi schwéier hunn, wéi an Afghanistan. Méi dozou an aner Noriichten aus dem Ausland elo am kuerze Resumé vum Petz Bartz. D'Valeure vum Taliban-Regime an Afghanistan kéinte wuel kaum méi radikal anescht sinn, wéi déi, fir déi de Fraendag u sech iwwerall steet. Schutz, Léift a Respekt gi just bannent der Famill iwwerhaapt toleréiert, mee en Zelebréieren vum Dag an der Ëffentlechkeet ass zu Kabul net méiglech. Zënter d'Taliban un der Muecht sinn, hunn alleguerten d'Fraen hir Motivatioun verluer. D'Taliban hunn ons därmoossen Restriktiounen operluecht, dat quasi all Fra d'Hoffnung verluer huet. Et stëmmt, datt vill Frae keng Aarbecht méi hunn, mee si dierfen net de Mond verbuede kréien a si musse géint hir Ënnerdréckung opstoen. Mir mussen ons Rechter verdeedegen. D'Autoritéiten an Australien mussen op d'mannst 60.000 Leit vu Sydney an New South Wales evakuéieren. De Waasserpeegel klëmmt séier no de rezent massive Reeschaueren. 19 Awunner si wéinst dem Héichwaasser am Oste vun Australie bis ewell zanter uganks des Mounts ëm d'Liewe komm. An dem Michelle Bachelet, der Cheffin vun der UNO-Mënscherechtskommissioun zu Genève no, zeechent en aktuelle Rapport vun hirer Institutioun en däischtert Bild a punkto Verbrieche géint d'Zivilpopulatioun am Norde vun Äthiopien zanter der Wafferou am rezente Biergerkrich. Tëschent dem November an haut wieren iwwer 300 Awunner a Loftattacken ëm d'Liewe komm. Och Vergewaltegungen an de Regiounen Tigray an Afar wieren alldeeglech. D'Regierung Hat ëmmer dementéiert, Zivilisten ze cibléieren. De staatleche Wiederservice huet déi lescht Wanterméint analyséiert. Den Dezember war kloer ze waarm an de Februar ze stiermesch. An dem Waasserwirtschaftsamt no huet et iwwer de Wanter och net genuch gereent, respektiv net genuch geschneit. De Reportage vum Christophe Hocher. Dëse Wanter war liicht méi verreent an an der Moyenne ëm 1,3 Grad méi waarm wéi déi leschte Joren. De Klimawandel wär dohier och hei zu Lëtzebuerg ze spieren. Zu Furen zum Beispill hate mer 20 Prozent méi Reen wéi an der Moyenne. Zu Kënzeg allerdéngs hate mer 10 Prozent manner wéi an der Moyenne. Mär hunn hei zu Lëtzebuerg eben e relativ staarke Gradient. Do sinn Ënnerscheeder an de Joresmoyenne vu bis zu 200 Liter. Do hu mer e Gradient, deen iwwer d'Land geet. An dat erkläert sech doduercher, dass zum Beispill am Éislek eben e bësse méi Topographie ass, och d'Ardennen, dat heescht do reent et sech e bëssen of. An déi dréchenst Deel vum Land ass typescherweis laanscht Musel, wou et an der klimatescher Moyenne am mannste reent. Fir déi Responsabel aus dem Waasserwirtschaftsamt huet et iwwert de Wanter net genuch gereent. Hei an der Grafik weisen déi rout Balken d'Reequantitéiten un. Virun allem tëscht Oktober an Dezember huet et u Ree gefeelt. Et muss virun allem do reenen, wou de Lëtzebuerger Sandsteen ass. Dat ass am Zentrum, dat ass éischter dann nach am Südwesten oder esou, do sinn och eis Haaptquellen, also 90 Prozent vun eise Quellen, déi och fir Drénkwaasserzwecker genotzt ginn. An do hu mer leider während där Period, wou keng Vegetatioun eben ass, wou och ka Waasser an de Buedem anzéien, hate mer weder oder hate mer e Reendefizit a virun allem hate mer och kee Schnéi dëst Joer. Dem Weltklimarot no wäerten d'Temperature weltwäit tëscht 2040 an 2050 ëm wéinstens 1,5 Grad klammen. Dës Tendenz huet och Auswierkungen op Lëtzebuerg. Hei zu Lëtzebuerg wäerten se e bësse méi wäit klammen, well mir si jo elo schonn hei zu Lëtzebuerg iwwer 1,5 Grad op 1,6. An et ass normal, dass d'Landuewerfläch sech méi staark erwiermt wéi den Ozean. Dofir ginn d'Temperaturen hei zu Lëtzebuerg méi grouss erof. Allerdéngs muss ee soen, wat dono geschitt, an dat ass dat, wat decisiv ass, dat gëtt an den nächsten 10 Joeren decidéiert, wat d'Emissiounen ugeet. Dat heescht, d'Emissioune mussen an deenen nächsten 10 Joen ëm ronn d'Hälschent erof global goen. D'Drénkwaassersituatioun wär den Ament nach net alarmant bei eis, et misst een awer an Zukunft méi spuersam mam Waasser ëmgoen. Déi lescht 10 bis 15 Joer waren nämlech net reeräich. Ech erënneren drun, datt mer nach e ganz Koup Grondwaasser, also Quellen notamment, ausser Betrib hu well se entweder mat Pestizide belaascht sinn oder mat Nitrat belaascht sinn. Mir musse kucken, datt mer déi och erëm nees an den Zoustand kréien, datt mer se erëm nees kënne fir Drénkwaasserzwecker notzen. Duerch de Klimawandel missten och d'Baueren bei hirer Felderbewirtschaftung ëmdenken. Aner Kulturen kéinten hei zu Lëtzebuerg ugebaut ginn. Wann de Commissaire Maigret och omnipresent op der franséischer Tëlee war, sou läit awer déi lescht Adaptatioun vun engem Maigret-Roman fir de Kino bal 60 Joer zeréck. Deemools hat de Jean Gabin an Maigret, Voix rouge d'Haaptroll gespillt, elo interpretéiert de Gérard Depardieu dës, jo, legendär Figur. De Joy Hoffmann mam Film vun der Woch. La victime non identifiée de sexe féminin. E jonkt Meedchen an engem schicken Oweskleed gëtt an de fofzeger Joren zu Paräis ermuert a seng Identitéit bleift e Geheimnis. De Commissaire Maigret versicht erauszefannen, wien dat Meedche war a wat him passéiert ass. Maigret, Brigade criminelle 36, quai des Orfèvres. Dobei stéisst en op d'Betty, en anert Meedchen aus der Provënz, dat och versicht, sech en neit Liewen zu Paräis opzebauen an dat dem Affer a munnechem änelt. Comment vous faites pour qu'ils parlent vos suspects? Rien. Soe mer et direkt, de Realisateur interesséiert sech eigentlech manner fir d'Intrigue an d'Spannung, wéi fir de Personnage vum Maigret. Mir begéinen hien am Ufank vum Film beim Dokter. Hien ass schlecht drop, quasi depressiv, huet keng Loscht méi op gutt Iessen an lo muss en och nach ophale seng Peif ze rächen. E schleeft sech duerch e Paräis, dat esou däischter ass wéi säi Gemitt. A wann e sech un éischter Stell fir d'Identitéit vum Affer interesséiert an dem jonke Betty mat vill Empathie entgéint kënnt, dann ass dat well déi zwee Meedercher Daischter Erënnerungen aus senger Vergaangenheet ervirruffen. De Schëllegen ze fannen ass do éischter zweetrangeg. Maigret ass en excellenten atmosphäresche Film, e gelongene psychologesche Portrait vun engem empathesche Policekommissär um Enn vum Rullo, deen op meeschterhaft Manéier vum Gérard Depardieu inkarnéiert gëtt. A Sport den Owend mat der Futtball Champions League an do geet et drëms fir an d'Véierelsfinall ze kommen. Mär iwwerdroen d'Partie Bayern München géint Salzburg. Jo Jeff, fir Bayern om eent eent guer keng sou eng kloer Saach. Gudden Owend. Jo, den Aller-Match huet gewisen, datt Salzburg op kee Fall z'ënnerschätzen ass. Virun allem déi éischt Stonn hunn d'Éisträicher gewisen, datt si richteg gudde Futtball kënne spillen. Op engem gudde gëtt den Owend um 9 Auer ugepaff an um rtl 2, do kënnt der dann wéi gewinnt live dobäi sinn. Merci Jeff, souwäit da fir de Journal. Hei geet elo weider mat Vëlo a Paris-Nice an dono wéi gewinnt de Bléck op d'Wieder. Iech nach e ganz schéinen Owend an Äddi bis muer. Paris-Nice? Ëmmer a Richtung Sonn. All Dag live op rtl. Fir Är Miwwel an Är Kichen braucht Dir eng professionell Ekipp. Miwwel Thill zu Housen a Miwwel Österreicher zu Maarnech, vun Dënschdes bis Samschdes fir Iech do. Hues du desinfizéiert? Ma scho gebotzt. Nëmme gebotzt ass net desinfizéiert. Sanytol, d'Botzmëttel dat zu 99 Prozent desinfizéiert an dat ouni Javel. All Dag desinfizéieren? Mir iesse jo och all Dag. A mir paken och dauernd eppes un. An d'Buedzëmmer ass nach méi schlëmm. Den Test mat Watt, 100 Prozent propper, 99 Prozent geschützt. Ultra propper. Sanytol, 99 Prozent Schutz. Äert neit Buedzëmmer mat fantastesche Remisen wëllt Dir souwisou jidderengem weisen. X2O, vill méi fir Äert Buedzëmmer! Remise bis zu 50 Prozent am Webshop. Peugeot E208, putting good times on repeat. Profitéiert vun engem zousätzleche Bonus vun 1.000 Euro wärend den Electric Days. Nuets Minusgraden, am Dag dacks gro a naass. Am Wanter ass et besonnesch schwéier, keen Daach iwwer dem Kapp ze hunn. Dat weess och de Claude. Hien ass zënter 3 Joer sans abri. Wann s de eng Kéier dra fënns, ass et immens schwéier fir erauszekommen. Nach bis Enn Mäerz schléift hien am Nuetsfoyer vun der Wanteraktioun. Am Dag verbréngt hie vill Zäit op der Gare. Hei si vill Leit, déi kommen heihinner konsuméieren, heihinner sprëtzen, do an hei, dat gesäit een. De Reportage, muer den Owend am Magazine.